Legong wah. Mesaq kok. Maraq dini bekance no pelegot. Bedengkung aja. Eh, ganti lampu dia bedengkung dia. Iya, kenceng. Ngitik lagi, ha? Win, ngitik ini bedah lagi. Bedah, ha? Kardus, kardus. Ini kardus no, kardus no sekali. Jan, Jan, kardus no sekali, Jan. Thank you. Thank you. Baik, hadirin yang berbahagia, selamat malam dan selamat berjumpa kembali di Bongkol. Sebelum kita punya rombongan cari temu, ya, mulai yang acara rudat terlebih dahulu kali ini. Seperti biasanya, salah satu daripada putra cari temu akan membuka suasana daripada perjumpaan kita, atau dalam bahasa rudatnya pembuka cerita. Yang kali ini akan dibawakan oleh Guru Ayunan. Bagaimana penampilannya? Mari kita saksikan bersama-sama dan selamat untuk menyaksikan. Thank you. Sebelum saya memutus kata-kata, terlebih dahulu saya mengucapkan maaf berdoa kepada sekalian. Selanjutnya, saya adalah Tuhan adalah sekalian, Tuhan adalah sekalian, asal kurang. Kami dari anggota dari teman-teman aku tidak tahu bahwa cerita yang berjudul Robot Jakarta. Selamat bertugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jame. Perkenalkan, nama saya Desta Selalu Utarini. Bapak. Thank you. Ya, demikian tadi telah kita simak bersama-sama acara yang kedua, ya. Yang berikutnya kali ini ada pertunjukan sementara penampilan daripada para biduan kami. Bagaimana penampilannya? Mari kita saksikan bersama-sama. Dinda, mari kita keluar, Dinda. Kita sudah lama di dalam, Dinda. Ya. Thank you. Ya, demikian tadi telah kita saksikan bersama-sama penampilan daripada tiga biduan tadi. Dan untuk yang berikutnya, kali ini seperti biasa, kami akan menunjukkan untuk Anda di mana sebuah tari, yaitu tari tradisional dari Sasak, yaitu tari Gendang. Jeng. Jeng. Desta. Desta. Ya, baiklah, para yang berbahagia, bagaimana penampilan dari putra-putra Sari Temu yang kali ini akan memperagakan tari Gendang. Ya, demikian tadi telah kita saksikan bersama-sama di mana sebuah tari, yaitu tari tradisional tari Gendang Beleq. Yang di mana dalam tari ini menceritakan tentang para pejuang yang baru pulang dari medan peperangan. Di mana saat itu terciptanya tari ini setelah para pejuang Islam pulang dari medan pertempuran yang pada saat itu dipimpin oleh Syekh Tuan Guru Haji Ali Muati. Itulah kisah yang ada dalam tari Gendang Beleq. Baiklah, hadirin yang berbahagia, di mana disebutkan tadi bahwa judul cerita pada malam hari ini yaitu kisah dari Kerajaan Bunggalapura, yang di mana kali ini kembali kami akan mempersembahkan untuk Anda kisah dari Raden Kuna Bangsa. Namun sebelum kita akan melihat bagaimana yaitu Raden Kuna Bangsa dan Raden Raja Wudhu, kini abdi dalem istana yaitu Amaq Senekot yang akan membersihkan suasana di Bale Agung atau di halaman Kaputren Kerajaan Bunggalapura. Di mana pada malam hari ini kami akan mengambil cerita ini dari setelah Raden Ranggawuni menikah dengan Dewi Sinta. Namun, di tengah-tengah kebahagiaan Raden Ranggawuni dan Dewi Sinta, muncul kembali dendam kusumat, yaitu Raden Kuna Paksa yang ingin membunuh saudaranya sendiri dan niatnya ialah untuk merebut kembali Dewi Sinta dari tangan Ranggawuni. Mari kita saksikan bersama-sama. Denger kok. Dinda. Sayang ke kodeq. Sayang ke kodeq. Laguq jaq mele kenyeset balik balu-balu. Ganjer ngecok ngacek. Ite belian taek napsu. Arah. Hei. Empak-empak araq orang ketumputan. Laguq meno ndeq kebangi lapaq lalo. Lambe letong otak. Pemongkong, pemongkong, pemongkong. Laun keceplung. Laguq iye, wah. Mata-mata bedoe senine. Sekek pongkor, salah baru no pongkor, batur pongkor, pongkor. Sekek jaq masih. Senine sengari. Laguq meno saq senine sengari jaq, wah. Kalo akal. Kadang-kadang wi mauq kedenakur. Lalo besolek-besalek. Lalo ngojek-ngajek. Lalo cepeken. Wah beli benda. Wah beli celane. Wah beli ua. Wah beli cepete. Wah beli BH. Macam beli oleh-oleh. Yang kulit. Kembe tadi. Wah kebeli utang, nunil. Wah kebeli angko, nunil. Wah kebayah ojek, nunil. Ngoneq, ngoneq, ngoneq dateng balik, kepeng lebih. Lain neq BRI tok penyinggah. Lain neq BNI. Lain dana apa negara neq. Beras-beras mauq PKH, beras BPNT lebih. Isine le jual si berong saq nine. Ah, melah. Ah, salah. Laguq meno. Ndeq te wah kedung, ye jodoh. Ye mule yang tiga. Sengaq nine mame berpasang-pasangan. Araq nine, araq mame, araq kodeq, araq beleq. Araq nine, araq mame. Araq gunung, araq lautan. Ah. Laguq ndot juluq main. Aduh. Yalah. Ah, udah. Belain Bapak Wan, no bae no. Empat-empat ini Bapak Wan. Ya Allah. Lamun sampai kembang dalem bale demen doang. Lamun empat-empat le bangkat ndeq kebangi babar. Lan pengawak celep. Lamun empat-empat le bale jaq, timaq kecelep. Timaq utak. Aduh, iye. Sementara saya datang, my darling, paling tercantik di dunia. Yang ada kacamata. Kaya-kaya juga. Saya. Tes. Ah, dengan latihan. Arannya kuat temanga. Lain nasi, lain bakso, lain de lalo beras PKH, wah, tahu endah. Eh, cara. Tes. Tes. Bagi lendang, bagi. Ndeq lalo, belo lalo. Kontek-kontek, pokok saq. Belo lalo, ndeq araq kene. Coba kepoh mai, darling, ke julu mai. Lamun ndeq araq nine, lamun ndeq araq kance, ndeq pisah. Berembe-rembe kelueq aku pengedekat, lamun nine kance mame ndeq araq jaq, ibarat sayur tanpa garam. Mbe, my darling, Agnes. Nes. Oh, Agnes. Nih, orang Agnes nih. Angkaq maraq ruang patuk due. Nes. Araq semame ngerti nama. Aneh. Mun peran dengan ndeq beselan. mele, pret. Sekarang bayar. Makanan aku untuk selalu. Alhamdulillah. Woi, nak gamaq. Mbe lain harus mambah. Laguq nani jaq. Laguq meni bai. Semame kene tao tae. Laguq araq. Brian kan. Aran Amaq Muli aran. Sadar bae dagangan si Amaq Muli. Muka gorong gerak sampi. Muka pen lalu. Eh, lamaq lamun. Kanggo aku jaq gorokan sampi. Maka-maka amun anak tunggu-tunggu perkosa aku. Aes, lale. Apa? Aduh, dong itu semame. Mes. Apa, Kak? Nah, Ron. Apa? Ron gigi merang dewek katur, weh. Ya. Lamun tekangen di pasar endah perkosa. Hai. Pasar. Pasar saq joget kan, oh. Au, kene ti tahun baru. Teh Pak Inu lai, tobi, lu bawa usuk uni. Nes. Laguq belek doang besedekah. Nes. Apa? Angkaq muri tong tewoq susu, mah. Tapi sani. Oh. Biar anu bodon. Sani bodon. Saq mudi bodon. Eh, damai nak. Ya, wah, nek, nama semeton jari. Dengan nine maring telenge ni dunie ni. Weh, timaq lengeq-lengeq laguq enting-enting. Apa? Nene gamaq nyerotit lalo. Jauh. Atau ane nyerotit, mom keriah ninem. Timaq meni-meni laguq lah, gagah. Nes. Mempalan dengan di beselane. Apa? Onyaq-onyaq antar lampaq, onyaq antar nyeritet, nang teri batu akik. Sulit. Sulit. Ne wah, loas laes batu akik, wah. Ya gamaq. Be. Apa? Ndeq lah teri. Lamun nak mene ya teri. Ni biasa tukang foto ni dah ni, ambil ngedit. Be, serah selanem dia. Kekapus. Apa? Lamun meq dengan ndeq naraq nafsu jaq Nes. Oke, kancaq-kancaq nomor. Parah anak doang bae lu gagah. Kau. Lan. Apa? Mana-mana kita maraq rembah le dunie rue. Lamun mati ye uning aja. Apa angkoh? Apa? Ya. Nun. Apa? Sea. Yalah, makan-makan mau ke sea, kena. Arane nemu benci. Anu, toaq nyeloet, belang nyeloet, nyentet. Hei. Biarlah. Milih besea. Milih. Pacu. Pacu. Lamun milih besea, pacu lakar mas kawin. Jauh. Berembe adah-adah mate tulak dah. Ae, tulak mas kawin. Jauh. Bae, aku tulak neneq, sawe beli bayah nu. Ape? Sawe beli bayah nu. Anu aku beli. Jauh. Aku bae, sengaq membeli, laguq aku bae mau keping. No. Belang luat mana, Cek? Ape? Ite kanggo belakoq beseang. Au. Sai-sai dengah nine belakoq beseang, ini semamen bangkal aiq nerake. Ya, berembe tanah bangkal. Oh, ya, panjangan betul. Lamun mule ya bangkal, teteding baruq nini bangkal. Lamun nini jaq. No enting-enting. Mbe to naq dait? Tumben ketok. Bukan katu besi beton. Araq. Ape? Kembeq meni lalu ipi, pade jaq bedoe, pade ini jaq. Sai nyekam bedoe aku? Pacu. Nih. Lamun mele nyedi, nyedi. No. Nih, pasar, pasar nih, pasar. Be, di sini ada perkosa malu. Acan. Acan. Eh, ku acan. Eh, mana bentan ada? Coba lakaq-lakaq ada. Au, Mat. Pernah bagi tak, boleh kita mati. Mani bulan.